Vaatajate klubi jätkab siit, kus me pooleli jäime. Mäletan, kunagi käisime ümber Govardhana üks pühamägi Indias, mis on seotud siis Krishna liiladega ja selline üle 20 kilomeetri, ma ei mäletagi palju, 27 või 24. Noh, palja jalupalverännak, seal on hästi palju erinevaid kohti, kus on liilad toimunud, siis pühad mehed ja ütleme, eespool olevad arenenud pühendunud räägivad lahti neid kohti, väga huvitav. Ja siis seal Govardhana mäel oli ka nii, et kui sa paned paar kivikest niimoodi, siis sul on vaimses maailmas oma maja juba ootamas. Noh, kuna Govardhana on nagu ühtepidi nagu ei erine nagu Jumalast, et nagu Jumal Krishna ise. Ja samal ajal ta nagu Jumal Krishna pühendunud mitu asja korraga, aga mitu elu aspekti. Aga siis materiaalses maailmas on ka, et me ehitame nagu ühte maja, nagu see Nihv, Nahv ja Nuhv, vaata hunt puhub mõned majad ümber, aga ühel notsul ei puhunud maja, üks maja oli tal tugevat. Eks me saame aru, et see maja, mis me siia ehitame, mis oleme ehitanud ja mis on ka vajalik ja jumalik, et nagu see keha või ükskõik kus me oleme, et see on ikkagi ajutine, et aeg, ajafaktor, kaala ja siis öeldakse, et see on nagu surmaplaneet. Et siin tuleb siis, öeldakse mingi hetk, et nägemist. Hunt puhub. Aja ja saatuse ja surmafaktor puhub meid välja siit kehast ja siit kodust ka, eks. Et siis meil nagu muud ei üle, kui elada selles majas tänulikkusega, aga saada aru, et see on ajutine ja samal ajal hakata ehitama teist maja. Igavikulist maja, vaimset maja. Et siis seal, kus nagu ladiini shakti ja nagu hingemaja, eks ju. Ja see käibki siis läbi nende väärtuste, mida siis kinnitavad pühakirjad, pühakud, saatus ise, et on nagu igavesed inimlikud väärtused, headus, armastus, tingimusteta armastus, eks ju, kaastunne, tänulikkus, alandlikkus, kõik need omadused, need on siis ehitusmaterjalid. Ja need ei pidanud nagu ära kuluma, need on nagu hingega kaasas, nagu hinge, siis hinge ümber on siis tema kruuv, meeleolu, teadvus, eks ju. Ja see läheb koos hingega edasi. Ja kui see maja on ka nagu see nagu kaasaskantav maja, et ükskõik kus kehas sa oled, eks ju, et sealt saab jätkata need positiivsed, head, igavesed, transcendentaalsed nagu väärtused ja head siis nagu maja, selle teise maja ehitamist, ühest majast ei ole mõtet välja enne minna, kui teine maja valmis. Ühest tuleb nagu nii välja minna, aga ei ole nagu liiga vara mõtet minna. Nii ka oleme tänulikud elama selles ajutises kehas ja selles ajutises paigas siin maailmas. Aga jätkame siis hinge kaunist altariruumi või siis maja või siis vaimuhüti ehitamist. See on hoopis ühte printsiip on nagu sama, aga seal on hoopis teised ehitusmaterjalid.